ni hulahula, hami ma tutu tulang Sidabariba, hulahula Sinaga, bona tulang Sihaloho, tulang rorobot Simbolon, hulahula na marhahamaranggi Situmorang, hulahula anak manjae Situmorang, hulahula anak manjae Sinaga. Jadi molo aturanna, hape songon tulang ma na manguluhon parsaoranta di tingki on. Alai ala hurang mangantusi hami sandiri na hudokkon, dengan tidak mengurangi rasa hormat asa marsiajaran hita sian horong ni hulahula. Jadi dipasahat tu hita, didok rohangku molo sian hita nga singkop be sude ra ate. Jadi sian hami horong ni hulahula nunga singkop be dison saluhutna, asa tamulai ma inna hamu raja ni amangborunami keluarga Nainggolan. Alai didok rohanami andorang so tamulai, didok rohangku asa parjolo ma ra naung pinasahatmuna on nangkiningan sesuai bagian ni angka raja do ra sude on. Sesuai tu gokhonmuna, didok rohanami hamu ma jolo mangaturhon on asa boi tabuka pangkataionta. Songon i ma sian hami. Mauliate ma di hamu tulangnami, songon i di hamu saluhutna horong ni hulahula. Molo so sala pangantusionnami songon jambar, apala di tingki on marpangidoan hami rajanami, molo upa suhut tong ma jolo. Jadi santabi di Raja Nainggolan, pas nangkin didok ni hami parboruonami tulangmuna. Jambar ni ari opat do di na martonggo raja hita di borngin na lambok on. Songon dia ma na masa di hamu Raja Nainggolan, pasahat hamu ma hombar tu hasangapon. Hombar di gokhon dohot di jujung. Mauliate ma. Jadi mauliate ma. Jambar suhut dia ate. Lomomu ma isi. Songon dia na masa di hamu. Mauliate ma di hamu, tarlumobi ma paniraon ni hamu angka hulahulanami, di hamu borunami. Atur hamu ma songon angka jambar. Ai boto hamu angka na tarsurat i. Pasahat hamu ma annon tu hasahatanna, molo sai boto hamu sungkun hamu hami. Jadi mauliate ma, tarlumobi ma di hamu saluhutna tulangnami ate, tu angka horong ni hulahulanami. Asa tauduti pangkataionta ate. Andorang so dituturi hamu hami, tarlumobi raja ni hami borumuna, jumolo ma dijahahon hami songon jujur ngolu ni natuatuanami na hinaholongan ni rohanami. Boha rajanami, dos ma rohanta? Pinasahat ma tu paidion ni suhut manjahahon songon jujur ngolu ni natuatua na tahaholongi on. Gabe ma jala horas di hamu natuatuanami, asa dibacahon hami riwayat singkat natuatuanami on. Santabi godang ma di hamu saluhutna amanta raja nang inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja dongan sahuta, raja ni aleale, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahulanami saluhutna. Ia ompunami na margoar ma i Ompu Maranto Nainggolan boru Sihaloho. Jala tolu ma anakna na margoar ma i Ompu Jamalu Nainggolan, mangalap boru raja i Raja Sigalingging boru Sitanggang. Na paduahon Ompu Tatar Nainggolan, mangalap boru raja i boru Sinabariba. Na patoluhon Ompu Risto Nainggolan, mangalap boru raja i boru Sinabariba. Ia ama na tapaadop-adop on, i ma tubu ni ompunami si nomor dua. I ma Ompu Tatar Nainggolan Doli, mangalap boru ni raja i boru Sinabariba. Pinompar ni amanami on lima ma, anakna dua, tolu ma boruna. Anak pertama i ma Ompu Gideon Nainggolan, mangalap boru ni raja i boru Sinaga. Na paduahon Apa Maruli Nainggolan, Mangalap boru ni raja i boru Situmorang. Na patoluhon i ma namboru nami, Ompu Naris boru Nainggolan, i ma na di huta nami hu marga Sijabat. Na paduahon Ompu Sigio Pani boru Nainggolan, hu marga Sidabutar. Na patoluhon i ma Ompu Edo boru Nainggolan, na hu marga Sijabat. Ia ama nami Ompu Gideon Nainggolan on na marboru Sinaga on, i ma na bostang na tapadop-adop on. Ia tubu ma i tanggal 11 bulan 2 taon 1957 di huta Harapoan Samosir. Marhasahotan ma ama nami on tu boru ni raja i, boru Sinaga, sian huta Hatoguan Samosir. Tubu ni boru raja i boru Simbolon sian Samosir. Dibasabasahon Tuhan ma tu ama nami on tolu anak, tolu anak, i ma dua anak sada boru. Nah. Anakkonna i ma Ompu Gideon Nainggolan, mangalap boru raja i. Ama ni Gideon, ya. Ama ni Gideon Nainggolan, mangalap boru ni raja i, boru Tumorang. Na paduahon, ama ni Grasella Nainggolan, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Na patoluhon i ma boru Nario boru Nainggolan tu marga Situmorang. Jadi marpinompar ma ama nami on anak parumaen, boru, hela dohot pahompu, jumlahna saluhut 14 halak ma. Dung i marsahit ma ama nami on ari Minggu tanggal 21 Mei 2023. Binoan hami ma rumah sakit Kasih Bunda Lewu Gajah. Jala marujung ma ngolu ni ama nami on ari Rabu tanggal 31 bulan Mei 2023 jam 8. Jadi marumur ma ama nami on umurna 66 taon. Songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Mauliate ma. Jadi mauliate ma, tarlumobi ma di anggi doli nami manang haha doli nami na manjaha on jujur ngolu ni natuatua na tahaholongi on. Songon i ma raja nami, raja ni tulang, songon i raja ni angka hulahula nami. Songon jujur ngolu ni natuatua na tahaholongi on naung jumolo mangguling ari on. Jadi mangido panuturion ma hami sian hamuna saluhutna horong ni tulang nami, songon i hulahula nami. Alana marsogot do boanonta, tarlumobi ma natuatua on tu bona pasogit. Songon i ma hupasahat hami, mardongan mauliate. Jadi andorang so tauduti dope di pangkataionta songon dia di sangkapmu, molo denggan di pangguling ni ari ni hela nami on. Ndang huboto nangkin na sai marsumpusip ma nami, ndang pola hutangihon dohot denggan santabi. Nangkin dia didokkon, dua ma ianakkon ni hela on, sada ma boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i Situmorang. Ibasabasahon Tuhan ma songon dakdanak, ndang adong. Ah, tor langsung jumlah ni pinompar. Na hudok, apalagi hulahula na manjae, hombar tusi do marsogot harorona. Piga ma dakdanak dibasabasahon Tuhanta sian anak siangkangan, piga ma sian anak si nomor dua. Asa iboto hulahula manjae do marsogot. Alana tong hami hulahula manjae muse sian Sinaga. Mauliate ma, oh, hamuna hulahula nami. Jadi santabi di hamu hulahula nami, paopaholan, atau paopaholan, na hurang tapauli, na tading taulani, songon i ma pangidoan nami raja nami. Ia anak ni ama nami on tolu, pinompar ni ama nami on tolu, dua ma i anak, sada boru. Ia anak parjolo, i ma ama ni Gideon Nainggolan, mangalap boru ni raja i, boru Situmorang, Sipitu Ama. Marpinompar ma tolu, dua anak sada boru. Ia anak paidua amang i Grasela Nainggolan mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Marpinompar ma i tolu, alai holan boru dope raja nami. Ia boru ni ama nami on ima Nario boru Nainggolan. Marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami raja i, Raja Situmorang. Marpinompar ma i dua, sada anak sada boru. Jadi pahompu ni ama nami on pungu ma sude ualu. Jadi dipadomu ma anak dohot parumaen dohot pahompu dohot hela dohot parumaen, marpinompar ma ama nami on 14. Songon i ma na hurang lobi raja nami, mauliate. Jadi nunga tutu dijalo hamu nangkiningan songon jujur ngolu ni bere nami on. Alai tong do na mangido hami sian hamuna asa baen hamu ma jo konsepna sian hamu asa laos sian i annon boi manuturi angka ulaonta. Mauliate ma di hamu raja ni tulang nami, songon i raja ni hulahula nami. Jala nunga dos tahi nami. Ia konsep songon na binahen nami, marpangidoan hami raja nami. Molo ulaon sibahenonta marsogot, ulaon saur matua ma. Alana nunga marhasohotan anak dohot boru, jala nunga tubuan anak dohot tubuan boru. Jala marpangidoan hami raja nami, marsomba hami jadi sampulu, molo boanna na marmiak-miak ma. Songon i ma, songon konsep na boi tapasahat hami, apalagi kau. Boti ma, mauliate. Jadi marpangidoan hami songon ulos tujung sian hamu ma sampe dua. Ulos saput sian tulang Sidabariba ma. Molo ulos sampe dua sian hamu ma hulahula nami raja i Beta Sinaga. Tarsongon i ma pangidoan nami, boha raja nami, molo dos rohanta. Hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate di hamu raja ni pamoruon nami, ima keluarga Nainggolan. Molo sian hami tulang, taulahon ma ulaon on ulaon saur matua, alai tu hamu pe mangido hupasahat hami ma tu anggi parhundul nami Sinaga. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate di parsaoran di borngin on. Asa parhundul do hita memang di hami parhundul nami Raja Sidabariba. Hombar di ulaon di borngin on. Di naung mangguling ari ma hera nami, ima beremu. I do asa parhundul hita manuturi amangborunta Raja Nainggolan. Alai, apala hamu ma anggo na tangkas, anggo hasuhuton di tingki on. Ise do sitanda ulu manukna sebagai ulu horbo. Ala pinupus tondi ma raha ni parhundul na laho on, na jolo Tuhanta on, di hamu do sabotulna parjolo molo anggo di panuturi on. Alana molo borunta, ima na iboto nami, ima boru nami. Anggiat ma lehon Tuhanta ganjang ni umur tu joloan ni ari on, ai dope na manjalo habaluon i. Hualusi hami pe na annon, taringot di ulos sampe tua manang ulos habaluon saur matua i, na pinangido ni nasida. Alai pangidoan ni amangborunta nunga didok sian hamu ma saput. Ulaon ulos saur matua, taulahon ma i marhitehon di jujur ngolu, didok nasida. Ama do na laho on, alai boanna tarlumobi do hamu tulang nami na marmiak-miak. Goar ni na songon on opat do halaoanna. Sasak mardum, sari matua, saur matua, mauli bulu. Goar ni na songon on pe opat do na marmiak-miak, lombu tumbuk, lombu sitiung, raja Toba. Ima, goar ni na songon on. Alai nasida nunga somba mandok tulang. Na marmiak-miak do tarbaen hami boanna, na ama na laho on. Unang hami sogot laho inang pangkupangi hami annon Gaja Toba. Manang tu siti barang boi be ba. Ai na parlaho ni na pustor di nami, ai na marmiak-miak sogot nami sogot. Hupasahat tu hamu pangidoan ni nasida. Jadi songon i ma sian panuturion, ala songon i do dipangido hamu raja ni pamoruon nami. Hami pe tutu marboha bahenon ma hami. Tong ma mangihuthon na pinasahatmuna i. Ias ma roha nami disi. Hami manjala horas di hamu tulang nami. Laos mangihut ma tutu sian hami mangido siparadeon nami. Songon tulang, laos dison ma ra pasahat hamu. Manang na sadia do tarik tu ulaon i marsogot. Ala gabe tulang na mangkasuhuthon anggi niba on na ro sian bona ni pasogit. Upa tangkas nangkin mangantusi do tong. Pasarupa hami memang mangantusi nangkin tong. Dua-dua do na sahat tu hami. Posisi kita di sini sebagai tulang inna. Jadi, bah, mangkurangi ra molo pe hupangido hami asa denggan do ulaonta i manogot ni ari tabahen. Songon i ma sian hami. Gabe jala horas di hamu tulang nami. Parpangidoan tulangta songon dia di pangidoan ni nasida songon tarihot sipasahaton ni nasida songon angka ulos sorong songon i do tulang. Nah, jadi pinasahat tu bayi ni suhut. Antar songon dia ma annon. Naung pinatorang nami ma nangkin jujur ngolu ni natuatua on songon i ma. Tu pinomparna sian i ma. Enget hamu songon na laho sipasahatonmuna. Husungkun anggi niba on nangkiningan, ba 11 ma inna na humaksud hami, lobi hurangna unang boan on di tingki pelaksanaan i. Na hudokkon hami nangkiningan, tumagon ma, anggi niba on pe ndang diantusi. Hami pe na di Bandung on ndang mangantusi songon dia dalam arti yang sebenarnya, unang boan sogot lagu pelaksanaan. Adong pahumoran na humaksud hami disi, asa tong hita marsiantusan. Ndang na gabe kan jujur do ra songon i kan, sian do torana sian do kan. Unang mangiar di tingki di ari hai, alai molo boi do konsep asa tapalingan do i. Ima sian hami. Mauliate ma di hamu tulang nami Raja i Sidabari do. Marpangidoan hami hamu ma na mangaturhon parpeak ni na laho sipasahatonmuna. 11 saput ma nuaeng tulang. Oh, 12 saput ma i. 11 ma na laho sipasahatonmuna ulos holong, 12 do saput i do? Do saput do 11. Saput. 10 ma ulos holong, 10 ma. Songon on ma pala bingung hita. Marsiaduan ma hita. Boha ma mambalas so denggan so mangkorhon paminta pasupasu i di pinompar ni pinopus ni tondi on di tulangta. Hamu tulang. Berarti ulosanmu ma angka pinopus ni tondimi piga nangkin na martinodohon. Molo tung na sada pe baenonmu on parsadaan tu na martinodohon sada tu ibotona, terserah hamu. Baru ma sahat ma tu Pomparan ni na laho tolu nangkin, satu pahompu. Jadi istilah tong, hamu ma umbotosa pinupus ni tondimu piga na martinodohon, mulai sian i do. Alai molo bona tulang do nangkok ma tu ginjang. Jadi jujur ma i, hami anggo songon hami jujur ma, ndang na so huboan hami ulos. Ndang pala ulosan nami, ndang hana martinodohon halak on. Ai ndang ro hak nami disi. Ai mudarmu do i. Songon i ma, piga nangkin na martinodohon i. Na ris dibaenonmu sude, alana songon on. Unang sai taruhon 11, songon nidokmuna i do, marsogot ndang taboto hasahatanna. Hamu do pe nangkin mandok songon i, Sidabariba. Ibeberengku, i do na hudok. Jadi, mauliate ma. Molo pe sian bere ni na tulang on, au na mangkatahon, alana kebetulan sisada tulang do hami dohot abangku na jumolo parhorasan on, i ma bapak ni, jadi sisada tulang do hami. Jala binoto do songon dia, songon kekeluargaan di bona pasogit. Jadi nangkin nunga didok na tulang on, 11 bulung ma ulos na laho sipasahaton nasida, dohot ma disi i ma tohonan na margoar ulos saput. Jadi hasahatanna lobi hurang masiajaran hita. Ia abang na jumolo parhorasan on, huboto hami do opat ma, lima ma na martinodohon. Dua ma anak, i ma da haha on sada, sada nai anggina si Wilson, tolu ma boru. Jadi lima, opat ma sipasahaton ulos holang tuson tu anggina dohot tu iboto ni abang on. Dungkon i tu pinomparna, i ma tubuna. Ia tubu ni dahahang on tolu, sada ma i boru, dua i anak, jadi tolu ma tuson sipasahaton. Dungkon i di na tolu on nunga gabe hatulusa. Alai marboa habaenon ma di angginami, i do hata ni da tulangta on. Sada ma utusan tu pahompu sian anak, sada ma utusan tu pahompu boru. Sia. Jadi ulos saput nangkin sada ma 10. Sada ma tu hamu haha anggi ni pariban nami on. Sidabariba na marbere. Pariban nami on, i ma sipanuturi di ulaonta di ari sadari on. Mauliate ma. Tarsongon i ma gambaran ni na margoar ulos holong na boi dipasahat da tulang Sidabariba on. Hurang lobi marpamuati hamu di tulangta Sidabariba. Mauliate ma. Gabe jala horas, mauliate godang ma di hamu tulang nami, raja i Sidabariba. Di boru nami, Sorantingamote. Ya, hupasahat hami ma muse partingkian on tu hamu anggi parhundul, raja i Raja Sinaga. Mauliate ma, jadi ala sahat tu hita di pangidoan namborunta nangkin, ulos sabalua saur matua ma tu namborunta. Songon dia ma partording ni haroroanta marsogot, panidianta martangiang tu Tuhanta laho mangampeon i angka ulos holong i, hupasahat ma langsung tu rahang doli. Mauliate ma di hita na marhaha maranggi. Mauliate ma nang di Tuhanta, ala marsaor do hita di bagasan holong na sian Debata. Anggiat ma marparbue parsaoranta on mangkophon pasupasu tu angka bere nami dohot angka pahompu nami saluhutna. Jadi molo sian hami hulahula, na parjolo pasahaton nami ma sampe tua tu iboto nami on. Tolu ma tubu ni iboto nami on. Dua baoa, sada boru, toluna ma i ulosan nami. Ia na siangkangan nangkin gabe do maranak marboru. Hupaihutihut nangkin berengki na gabe helangku, holan boru dope. Gabe do nang dohot ibeberengku maranak marboru. Dalan ni tangiang nami, pahompu nami na tulos sada-sada, asa anggiat martinodohon anak, na sian berengku na gabe helangkon tu borungki, tumpahon ni Tuhanta, tolu ma tumpahonku, ris ma sada-sada ulosan nami. Jadi sada tamba tolu, tamba tolu, pitu, pitu ma. I ma sian hami horong ni hulahula. Songon i ma hupasahat hami mardongan mauliate. Alai, atik boha do pangidoanmu. Unang halak na saobu. Rade do hami. Ai i do horong ni na margelleng. Songon i ma hupasahat hami mardongan mauliate. Songon on ma nian raja nami. Alai son do tipak angka namboru nami, iboto ni bapa on. Jadi, baen hamu manang na sian pahompu i pe. Sada ma tu hahaanggi, na ro muse hahaanggi sian huta. Hahaanggi, hahaanggi ni natuatua on. Molo so boi tamba ba, i ma na tu pahompu i, i golli. Tu ibotona sada, tu hahaanggina sada. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Mauliate ma amangboru. Alai nunga tangkas didok anggi do dingkon nangkin. Masitanda ulu ni manukna, masipaihutihut ihur-ihur ni horbona. Nga dihatahon haha ni parhundul, nasida ma na martugas tusi. Tarsai baenon nami, masa tugas nami. Jadi, santabi ma. Nga tangkas pe tong nangkin dihatahon haha ni parhundul nami. Tung nasida pe na mangampehon, tangiang nami ma na masa-masa nasida. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hulahula nami. Jadi, santabi di pariban nami, ala dihusiphon ompungna hapariban. Kon ulosanku do pahompungki si nomor 2 inna. Jadi tamba ma sada ho pahompungna si nomor 2 inna. Jadi 10, 12 ma. 12. Sian hamu tulang nami. Sian tulang Sidabariba. Gabe jala horas. Surat tanggo yang keburu nami, 12 sian tulang, pitu ma sian raja ni hulahula Sinaga. Jadi, tingki on sahat ma tu bona tulang Sihaloho. Jadi, mauliate ma, di dapot partingkian di hami, di bona tulang Sihaloho. Molo sian hami bona tulang Sihaloho, hami sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma. Molo sian hami bona tulang songon taringot ulos di parborhat ni amangboru nami on, lima ma sian hami. Hamu ma mangaturhon disi. Gabe ma mardongan mauliate. Gabe jala horas di hamu bona tulang nami Sihaloho. Sahat ma muse tulang rorobot Simbolon. Mauliate di hamuna, amangboru nami. Molo tu marobot, ala sudah roha, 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 roha hami. Jadi, molo dinokan boru nasida, alai anggo marsogot boru nasida. Nunga dihatahon langsung tu telepon tulang nai. Hami rorobot, hami tulang boru nai. Masuk. Songon on. Alai hot telepon na do, alai mambaen na kuoto. Dibaen na ulos sian tulangmuna Simbolon tulang rorobot. Lima. Gabe jala horas di hamu tulang nami tulang rorobot. Mauliate ma. Sahat ma muse tu hulahula na marhahamaranggi, Situmorang Sipitu Ama. Jadi santabi bolon ma di loloan na marhobot ni roha, loloan na pinarsangapan. Molo pe au na mandokkon bilangbilang ni ulos na laho sipasahaton nami, alai bilangbilang sian Situmorang Sipitu Ama do i. Molo au na hot do au bere ni datulang Raja Nainggolan. Sian hami hulahula na martinodohon. Sada ma i tu lae dohot ibotonami. Sada ma tu anak ni laenami na marujung ngolu on. Dua nasida, alai sada ma tu anak, sada ma tu boru, sada ma tu pahompu sian anak, sada tu pahompu sian boru. Jadi lima pulung ma sian hami hulahula na martinodohon Situmorang Sipitu Ama. Ala hami do tong hulahula anak manjae. Jadi ninna roha las diuduti hami ma tong mangkatahon sian Situmorang Sipitu Ama. Gabe jala horas, rajanami. Ala pahompu berenami sian ibotonami do pahompu panggoaran ni natuatua na marujung ngolu on. Pasahatonnami ma parjolo ulos tu pahompu panggoaran. Udut ni muse pasahatonnami ma tu anak ni lae on sada be. Dung i sada ma tu boru, sada ma muse tu saluhut pahompu. Jadi molo tung adong pe marimbar angka na masa di paradatonta na mora i, ba songon i ma taiahi tu angka na uli na denggan. Molo pe adong angka perbedaan-perbedaan sian hasahatan ni ulos, alai tujuanna angka na uli na denggan. Jadi songon i ma sian hami. Hulahula na martinodohon dohot hulahula anak manjae. Mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni angka hulahulanami. Opat do sian hulahula anak manjae. On lima, lima i. Lima sian hulahula anak manjae. Jadi 10 ma sian Situmorang Sipitu Ama. Jadi, hot do lima, lima do, ndang boi pasahatonmuna i. Lima, lima. Jadi sahat ma tu hulahula anak manjae Sinaga nama. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, tarsongon i di parsaoranta di ombas on. Jadi tarsongon sian hami hulahula anak manjae, i ma Sinaga. Opat ma pasahatonnami ulos, tolu ma i, i ma tu pomparan ni amangborunami on, anakkonna, Risma sada be, jadi sada ma i tu berengku, manang na sada panjaloan pe nuaeng sian pahompu ni amangboru saluhutna, naung disi ma sude. Tarsongon i ma, mauliate. Mauliate di hamu hulahula anak manjae. Jadi santabi ate, tarlumobi di bona tulang dohot tulang rorobot. Ba, ala las hami do hulahula, hami do hulahula anak manjae, na so mangkurakhon di sangap, ala mamereng hita di angka partingkian, unang gabe adong marsogot, boasa dijoloi hulahula anak manjae. Jadi sotung masiahaan hita, sahali masuk do hami marsogot sian horong ni hulahula dohot hulahula anak manjae. I ma jo pangidoannami. Jadi nunga lengkap be saluhutna, alai marpangidoan ma ra hami, didok rohanami songon tulang hami tu hamu raja ni pamoruonnami, ala on nama ra manjalo rupani sian na pinungka ni berenami on, boha marpangidoan do i. Jadi mauliate ma di hamu tulangnami raja i Sidabariba. Pos ma rohamuna tulang, pasahatonnami do pisopiso na ganjang tu hamu tulangnami raja i, Raja Sidabariba. Songon i ma, mauliate. Jadi santabi tulang, i do adatna. Na pinungka ni damang on tontu luluanmu do. Alai songon na masa i buat nami tulang. Alai son dope inong nami. Molo dung matua haduan inong nami on, las disi ma sungguli hamu angka na pinungka ni damang on. Di angka na pinungka. Jadi masalah na pinungka tulang, alai son dope inong nami, ima boru ni raja i, boru Sinaga. Molo dung dapot tingkina, sai jumpang ari na uli ari na denggan. Molo dung matua haduan inong nami on, disi pe sungguli hamu angka na pinungka ni damang on. Tarsongon i ma na masa i buat nami, songon i ma raja nami tulang mardongan mauliate. Gabe amangboru. Jadi didok rohangku, atik adong dope angka na asing si. Nian ndang na mangurupi hamu au. Alai memang beda luat, beda do adatna. Asing do didok, ise do asa sihaporna. Ala ulaonta ulaon saur matua. Asa uli. Adat dohot uhumna. Tes, tes. Adat dohot uhumna tangkas do didok ni pamupus sabotulna. Molo ulaon, ulaon saur matua. Alai nang pe songon i. Sai boha pe non ndang na labi au i, sai ganjang ma umur ni iboto nami on, haduan pe hami manjalo. Boha panjou ni uanta anggo di boru nami. Jadi na hudok adat dohot uhum na huantusi. Pantas do manjalo tulang. Apalagi pangidoanmuna hian, boha maniti ari do hami nangkok muse baenonmuna, baling i hian. Bagus ma rohamu. Gabe ma tutu jala horas ma. Jadi na manungkun ma hami muse anggo acara on jam piga ma tamulai? Jam berapa? Sabotulna na so mangkorang hon pasangan holong ate i do. Na tama jo isina. Alai anggo pangidoan ni nampuna bere na mamupus, ingkon dison nami mardalan na saur matua be lae, ingkon dison di bagasan. Jadi on do songon hami nuaeng sian hulahula marga Sinaga. Sangap do hami ni parhundul nami on di adopanmuna. Manat hamu, on do dohononku tarlumobi di berengku. Manat ho di tulang ni bapamu. Ndang ala ni godang. Songon dia somba ni adat somba ni uhum. Ias ni roham, tangiangkon tulang. Olat ni do sidohononmu. Bobe songon tulangmu manuturutu. Ate. Ima sidohononku. Mauliate di hamu raja ni hulahula nami. Jadi mauliate di hamu tulang. Au ala kebetulan iboto ni na marsunggul on do bapakku. Jadi tinangi nangkin hata ni angka tulang nami saluhutna hulahula. Lumobi ma ala lae on nunga saur matua. Unang gantung amang. Halangna saur, ganjangna saur. Sai raja do hamu hulahula nami, lumobi ma di angka tulang saluhutna tulang saluhutna. Ingkon na marhata nangkok do amang tu jabu. Ala nunga saur matua. Alai anggo adong hian dope na so singkop. Jadi pos ma rohamu. Ndang paileon nami hamu. Hami sian boruna ingkon na bayaronta do adat ni hasangapon tu tulangta sian boruna. Damang da, ingkon bayaronta do. roha ni Simarmata Parapat, anggo adat di bona parsaulitta, nga godangon ditolong hamu tulang Siregar. Contoh songon, tangihon do angka ulos na hapeanan nangkiningan. Anggo di hutanta, sude ulos ni tulang Lumban 100 keluarga i, Sihotang, sude mambaen. Ai on do permasalahan di bona parsaulitta. Alai anggo adat na dison, apalagi tangkas, i ma na marhatohonan sude. Manolong do hamu amanta. Anggo di san do marguru sude. Na so jambarna pe, ia itu sude. Hape on do na tohonan i hamu. Jadi sidung do au amang di bona parsaulitta, so guru ari songon mangida. Eh, boha amang, masih partai ekonomi tertolong. Tertolong hulahula, tertolong do sude. Ah, i hutang ma inna. Jadi amang raja nami, ndang ganjang do roha. Damang ni hula. Ingkon na pasangaponta do tulangta Siregar. Dohot hulahula Siregar. Damang da. Gabe jala horas raja nami. Gabe on hita ma, Bang. Mauliate damang tulang da. Mauliate ma di hamu. Jadi songon i ma, ai hami martulang Sihaloho dohot Sidabuhu on barendeng do. Jadi molo asing inna dolok asing luhutna asing sihaporang. Jadi molo na saleleng on na marhulahula. Hami marhulahula marbere tu Sidabariba, tu paradaton i. Jadi angka paradaton i pe rupani songon i do somalna. Ndang tung pintor pasombuon ni nasida hami angka pahompuna on, ison dope inong nami. Molo dung matua haduan inong nami on, isi do sungkulan ni nasida. Hami pe songon i do tu nasida di huta. Nasida pe songon i tu hami di huta. Tarsongon i ma pangidoan nami raja nami, boti ma, mauliate. Surung mulu mangalusi. Anggo au tulang da, au pangidoan. Gabe ma jala horas tutu, ndang gabe tabaen dia, goarna pe hita na mangido kan tangan hita ho. Ai dia tulang, sono, ai para bentak pe mate na dulu. Jolo marujung do boru Sihaloho, boru Simarmata. Sude do songon i do. Pe jolo matua iba nunga hami pasahaton nami tu hamu na pinungkulan ni damang. Songon i ma. Ndang na masalah otik godangna. Alai las pintor jalo mura na pinungka ni damang on, ison dope inong nami, i do na umak. Gabe jala horas ma amangboru, ndang be tusi be hita. Da, angka na asing nama tauduti. Asa portiur-tiur. Mauliate ma di hamu tulang nami raja i Sidabariba. Jadi pos ma rohamuna tulang. Molo tung songon i pe pangidoan nami, tong pangidoanmuna pasahaton nami ma na pinangidoanmuna i tulang. Songon i ma, mardongan mauliate. Langsung ma marsuhut di saat kita santan. Gabe jala horas. Tauduti ma angka na asing, amangboru. Gabe ma jala horas. Tarlumobi ma di hamu saluhutna tulang nami. Songon i angka horong ni hulahula. Berlanjut ma hita songon acara sipatobaonta marsogot ate. Oh. Jadi, mauliate ma di panuturianmuna, tarlumobi ma hulahula nami. Songon goar ni natuatua nami on, jambar mangihut ma marsogot pasahaton nami tu hamu angka tulang nami, songon i ma angka horong ni hulahula nami. Jadi, jambar songon tu tulang marsogot Osak ma. Upa suhut, i do? Upa suhut ma tu tulang nami sipasahat saput. Tu hulahula nami, osak ma. Molo tu angka tulang, tulang rorobot, dohot angka hulahula na manjae, sombasomba ma tu pasahat hami. Boti ma pasahat hami mardongan mauliate. Boha raja nami, dos ma rohanta? Uli amangboru. Jadi jam piga ma tamulai marsogot on, amangboru? Gabe ma jala horas di hamu tulang nami. Jala tangkas dipabotohon hami nangkin, boanon nami do natuatua on tu bona pasogit. Adatna ma di Bandung on, molo disuan di bona pasogit do. Jadi marpangidoan hami jam 10 ma tamulai, ba molo dos rohanta. Boti ma hupasahat hami tu hamu tulang nami, songon i angka horong ni hulahula nami. Pasahat hami tu hamu. Jadi molo sian hami tulang, dos ma rohanta, nga itontuhon jam 10. Jadi angka na asing nama da. Jadi marsogot didok jam 10 ma. Mulanta marsogot ulaon saur matua ni hela, i ma beremuna on, hela nami on. Hamu ma marsogot parjolo jaloon ni amangborunta. Songon tulang na mangampehon saput. Dung holi on udut ma tu hami hulahula. Kan i do nuaeng, dung hulahula ala rap do hami dohot hulahula manjae Sinaga. Dung holi udut ma annon muse tu bona tulang. Baru be annon muse tu tulang rorobot. Sahat tu hulahula manjae. Kan songon i do maksudmuna, amangboru? Olo, ba gabe jala horas, dos rohanta. Tauduti ma muse raja nami. Hulala marhata sigabegabe nama hita, alai ala so masuk dope natuatua nami on tu inganan na so pinungkana i tanganna i. Jala hamu ma hulala tulang nami, songon i horong ni hulahula nami. Laos disi ma annon diampu hami hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami annon. Boha, dos rohanta raja nami? Gabe jala horas. Alai santabi di hamu tulang nami, andorang so tapamasuk songon natuatua on tu inganan na so pinungkana i tanganna, jumolo ma dijahahon boru nami songon na tahatai, pinasahat ma tu boru nami. Terus, mauliate ma di hamu hulahula nami. Tarlumobi ma di saluhutna hamu raja ni tutur ni hulahula nami. Ulaon tonggo raja Ompu Gideon Nainggolan boru Sinaga. Goar ni ulaon saur matua. Boanna na marmiakmiak. Sogot parjolo parmasuk manjalo haroro ni tulang, i ma tulang Sinogariba. I nasida ma pasahathon saput, da ulos holong 11, totalna 12. Hasahatanna, anggi dohot ibotona, mauliate. Di hulahula Raja Sinaga, ulos sampetua tamba onom ulos holong, pitu ma saluhutna. Bona tulang Raja Sialoho, lima ma ulos holong. Hulahula tulang rorobot Raja Sibolon. Tong lima bulung. Hulahula na marhahamaranggi Raja Situmorang Sipitu Ama, lima bulung. Hulahula na anak Situmorang Sipitu Ama, tong lima bulung. Hulahula anak manjae Raja Sinaga opat bulung. Songon i ma angka ulos holong parmasuk ni ulaonta sogot, i ma manjalo horong ni hulahula pukul 10 mangihut ma sae tulang Sinabariba, mangihut ma hulahula Sinaga, bona tulang, hula tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula anak manjae. Songon i ma pangkataion tonggo raja di borngin on. Boti ma. Jadi songon i ma, nunga singkop be na nijahaon ni boru nami. Jadi mauliate ma, marpangidoan ma hami di hamu. Songon ni raja ni hulahula nami, asa tu bagas ma. Di hamu boru nami, bere, boru, ibebere, asa patupa hamu ma inganan ni natuatua on. pinggir apa kamu? Di pinggir apa kamu, Jo? Di pinggir. Langsung. Langsung. Oke. Langsung. Tarik kamu aja dulu dari sini. Tonga-tonga, tonga-tonga. Dongani hamu ni no, les. Bereng hamu posisina, berarti pas di hamu boru nami. Kamu tulang Sinabariba. Baru pada tahu, Mak. Orang mah penting. Suang songon i ma di hamu tulang nami, raja i Sidabariba. Hulahula nami, raja i Raja Sinaga. Bereng hamu ma tulang na pinungkus ni tondimuna on. Na boha? Ate, Pak. Nah. Oke, pas mentok kan, mentok kan. Nah. Nah, coba mu, Mak, udah, udah. Songon i ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Sinaga. Asa masuk ma hamu raja nami. Tulang nami, raja i Sidabariba. Hamu ma raja nami na manguluhon songon acaranta begitu. Nanti kos. Nasi kok beda kita. Ate, tulang nami. Ya. Jadi, hupasahat hami ma songon na manguluhon tu hamu tulang nami, raja i Sidabariba. Partingkian on hupasahat hami. Songon i ma di hita Nainggolan, boru, bere, ibebere, asa marnatampak ma hita dison laho mangadopi raja ni tulangta, songon i hulahulanta. Mauliate di hamu raja ni amangboru nami. Jadi songon i ma sahat ma tu hita horong ni hulahula saluhutna. Didok rohangku, tabaen ma acarana parjolo. Hupasahat hami ma tu parhundul nami Sinaga. Jadi, mauliate ma di dos ni tahinta. Hita na sahundulan, tulang dohot hulahula saluhutna. Di hamu parjolo amangboru nami dohot angka namboru nami. Parjolo mandok mauliate di hita tu Tuhanta. Ala naung mardalan do denggan pangarapotonta manang tonggo raja, jala nunga dimpos be saluhutna, holan tinggal mangulahon nama hita marsogot. Las mauliate ma dohononku di hamu dongan tubu ni angka berengkon, hubereng hami do di sada ni rohamu manuturnuturi angka berengkon asa boi denggan ulaon saur matua ni laengkon patorpatorta di bagasan tingki on tu adopan ni Debata. Jala nunga tapabogot be imana tu jabu na so tinapa ni tanganna i. Las rohanami, denggan do bereng hamu. Jabu na so tinapa ni tanganna laho borhat tu paradianan parsatongkinan i, tarlumobi ma laho borhat tu adopan ni Debata. Pos do rohanami, pininta ni tangiangta, jalo ni Debata laengkon di surgo hasonangan na saleleng ni lelengna. Tarlumobi ma ibotongku, dilehon Debata ma i tu ho hahipason dohot ganjang ni umur, disirang ni hamatean dohot laengkon. Ringkot dope berengonmu angka pahompu on, angka na mangihut on, semangat hidup, ingkon pangkeonmu ma i da, i ma sidohononku tu ibotongku ate. Jadi ala naung singkop pangarapotonta, na singkop pe tapabogot, songon acara sipaihutihutonta. Parjolo marende, dung marende na baru martangiang hupasahat hami tu hamu aha ni parhundul nami, hamu ma martangiang. Jadi do baru manong mandok hata. Jadi dos tahinta, nangkin tangkas do di tonggo pargellengonta hita, tulang, hulahula, bona tulang, tulang rorobot, hulahula na martinodohon, dohot hulahula na manjae. Jadi asa dison hita, nang adong na mangalualu sian dos ni roha, molo pe sisada hata hita, singkop pe dison, on do hita ulina. Jadi, dung selesai do mangkatai, nah, hupangkuhai ma tu hamu amang. Gabe jala horas. Marende ma antong dipasingkop ma dohot tangiang. Tarsongon i ma molo tung adong na hurang lobi, dos tarinta ma. Gabe, mauliate ma, hupasahat ma tu damang, mambahen mauliate.